Qoqqowu giddo batinyu hallanyooti baatto loosidhe galtinorinna maamarra buna luxumbanninna mooshshinanni daammi fajjo uynanni gede xa'mo shiqishshinnota kaima assite qoqqowu mootimma xawado doogonni worroonni bikkaanchi garinni aate xa Sidaami giddo haaro bunu daamma fajjo aa hasiissannonso dihasiissanno? Dagate aanno horo maati? Shiqqinno xa'mo fajjo adhe loosateetinso hiratenna kira aateeti yitannotanna woloota xa'monna huluullo qolanno garinni kaabinete miilla eeli geeshsha dirrite woradu gashshooti ledo hasaabbe afi'ra noosinna dinosi yitanno ripoorte gashshootu amaale minira shiqishshinno. Sase baalattooti shiqishidhino xa'mo kaima assineeti kowii fulloommo worada. Worada fullummo gedensoonni yaw woradu axxeqaalay kaabinete miilla tonaa lemina lame woradaho leella hasiissaahu tonaa honsu noowaati qaale guwae amande tittirshu hasaawate wo'naalloommo. Wo'naallummo wote kaima assine hasaawaho kowii sa'u sonki sasunku baalabtooti axxeqaalay tenne kaabinete wuyyite assineennaati taje ila higge dirritiyo yitaata jawa assineeti hasaamboommohu. Layinkihu hasaamboommohu potenshaalete. Potenshaalete tenne woradu giddo axxeqaalay nooti konni albaanni fajjo yineenna loosu giddora e'inoti lee baalabteeti nooti. Xa kawira qoqqowo xa'mo shiqishshino koye hasaambummohu sase mannaati. Alira ha'nummo wote bununna shaete biilloonyi widoonni taje mittu baalabtichita ledo ha'ne dangoyi. Ko'o marreemmo woteno mittono lendoyi. Onte baalabteeti ikkitino. Woradu ledo hasaambeemmo wote axxeqaalay bunu potenshaale ledo amadaminohunni noo baalabtootira cimmir ikkawokki bunaati woradu giddo noohu. Negative ነው የሚያሳየው። ስለዚህ ቡኑ ledo amadaminohunni potenshaale ቀጣይ መጠናት አለበት ይታውታት ወረዱ ማዕከለራ ስሙ ይኖሙ tenne akkaawara assaraare siraati aana tegewe giltsenyete kalaqa hasiissanno. Mannu turnover lowote xa woraddate marrayi woteno tennera axxeqaalay tini jawa investimenteeti wona kayinsinte gede jirote beeqqo ledono marte xaaddawote. Tenne ikki geeshsha axxeqaalay hakko worada wokkalte noo ammeraare baxxewo garinni gamba yite hasaabbe wussaane sayisa hasiissanno woyinim muro sayisa hasiissanno yitaati noona giltsenyinnetu ledo noorichino qaxxalle laa hasiissanno haja ikkitinota woradu ammeraare baala noowa hasaabbe gumula hasiissaatino guduletete gede la'no yitaati ikkawo. Xaphoomu Arooreessu woradi gede tonaa lee ollaati noohu. Tonaa lee olli giddo tonnu olliira buna latinsayita xaa yannara bunu daammi industire 16 nootaati kayissinohu. 16 industire giddo sette gilleeti, ontu maabaraho, ontu gilleteeti fajjo afidhe loosidhannohu. Kuri giddoyi shoole gimbaatu aana noota. Kunni albaanni uyinoyitano ikkituro shoole gimbaatu aana noota, gimbaatu goofinokkita, mitu gini kayi hanafinokkitaati kayissinohu. Maabaru ontunku loosu aana noota kayissino. Fajjo afidhe loosu giddo nooti moodeele arso addere lainohunni lemiina honsu ispeeshaalite buna qixxeessate fajjo afidhe loossaari nootaati kayissinohu. Konne xaphi assine la'neemmo wote bunu potenshaale noo olluubbanna xaphi assine la'nanni wote ninkera noonketi tonaa sasete tonaa sasete gobbaanni ikkitaati potenshaale lee ontete iske lee industire geeshsha amada dandiitaati potenshaale noonke. Ontete iske lee industire geeshsha amaddaati bunu potenshaale noonke. Hattino qabalete baxxitinote. Fajjo afi'rate xa'mo shiqishidhinori giddoyi mittu Buxxarra Gambonayiho. Buxxarra Gambonayihu Qiinqamo olliiraati. Qiinqamo olliira anino mare laoommo. Illete dargu geeshsha mare laoommo. Bunu baqeehu ikkado buna buni ollaaho qooxeessaho noota illete laoommo. Wayi injo ikkadu noota, jawu wayi haraahu noota, wayi qarri nookkita, qooxeessaho bunu noota anino laoommo. Doogote mitiimma giddo qolte eessitaa kayinni makeenunni iske dargu geeshsha ane makiinino dargu geeshshaati e'ne la'noommohu. Doogote widoo jawa doogooti yinanniti olluunni olluu doogga doogo gede dargu geeshsha massitaa doogo noota kayinni taashshasi hasidhaate. Wole hakkiicho la'noommo mitiimma lainohunni kaartunna kaartu kayinsihunna baatto xaaddaakkite callaati la'noommohu. Wayi injo noota, doogo noota, bunu laalchi nootaati illete la'ne buunxoommohu. Insano Qeenqamo olliira tecemmaare lende industirete fajjo uyiniha ikkiro Buxxarri Gambohu loosira dandaanno, ninkeno ammanneemmo. Wayi injo no, bunu potenshaale nooti yite ammantanno. Konni garinniiti Buxxarri Gambohura fajjiniro faayyaho yiteeti wo'ma huuroyi kaabiine sumuu yitino. Layinkihu Baayya Faaffichote olliira Yooseef Yotora yinanniho. Yooseef Yotorihunitano ani ille'ya laoommo, dargu geya maroommo, qooxeessaho bunu dino horonta. Ane observeshinennino bunu nookkitaati. Baatto ku'litino shoolu ontu manchita, tini baatto baalu shoolu ontu mini aana no, kuni baalunku kowiichooti qasi'reemmohu yaannotaati kayisinohu. Wayi injo wayi shiimaho, lowo geeshsha wayi ajinoho. Bunu qooxeessaho dino. Anino tenneeti buuxoommohu. Kunni kainohunni kaabiinewa shiqqu woteno bunu hakko olliira di''ikkanno. Wayi injono ajjawo. Kunni kainohunni Yooseefi Yotorihura fajja didandiineemmo yitanno. Wo'ma huuroyi kaabiine sumuu yitino. Anino tenneeti amadoommohu. Sayikkihu Worqu Woldenayihu Faccanu olliiraati xa'mi'rinohu. Worqu Woldenayihu ispeeshaalete buni fajjo uyineennasi kunni alba loosi'ra keeshshino, xaano loosi'ranni nooho. Anino ille'ya mare laoommo. Ispeeshaalete buna loosi'ranni no. Isi xa'mi'rino darga bunu potenshaale wona kayisummonte gede Faccana yinanni olliira wole industire dino horonta. Buna lawishshu gede isi umisi ispeeshaalete buna gamba asse loosi'ranni no. Wole industire dino. Hattee qabalera bunu hee'reenna industire dinonke yitaataati. Wona majammara hasaambummote no kayissinohu. Kunni kaimi dargu doogo Baalunkuyi woyyaabbino doogo noohu kunni worqu xa'mi'rinowa tikikkilenya doogo no, wolunni woyyaabbaati doogote injo nootaati anino laoommohu. Pistu doogo no, wayi injo no, darguno qarra diafi'rinoho. Bunu wona majammaranka kayissu wote bunu hee'reenna industire nookkiha ikkino daafira worqura worqu afi'riha ikkiro danchaho yitaati. Hakkiicho noota bunu dikko mitiimmano tirate Worqu Woldehura fajjinummoha ikkiro danchaho yitate. Ninke widoonni fajjiniha ikkiro diginbeemmo yitate sumuu yitinote. Wolu shoolkihu Missira Xoleneho. Missira Xolenehu Faccanu olliiraati xa'minohu. Isi xa'mi'rinohu Worqu Woldehu xa'mi'rinowaati. Hakkiicho kayissinori mitte maati? Mitte xaa yannara mitte industire gobbaanni lame fajja didandiineemmo. Dikka bunu potenshaale hakkii sa'e dikkitaanke yitate. Mitte kayissinoti. Layinkihunni isi ku'laa darga noo wayi ani ille amare laoommo. Kuni baalu wonanku shiqishummo ani umi'ya laoommoreeti. Isi ku'laawa wayi 95 mitire woro garawaati boonu giddooti noohu. Jawu booni giddooti. Wayi no. Kunni kaimi waa umosenni uurrine baattote aana fushshate umose lowo wolqa xa'maaho. Wayi jawu waati noohu, hakku kayi boonu giddo noohaati ikkasi buunxoyihu. Bunu qooxeessaho dino. Aleenni fillefitete jawa ilaalaati noohu, hakkuyi ilaalira horonta ayino fule didandaanno. Eela hinge ha'nanni wote wona yineemmo woldewaayinni sae mitte industirenni sae bunu potenshaale ajjara dandiitanno daafira Fajja didandiineemmo xaa yannara. Mitto calla fajjiniha ikkiro ikkadu bunu injo dino, wayino lowo geeshsha boonu giddo nooha ikkasi deerri missiri xolehura fajjo xaa yannara aa hoongiro yitaate wo'ma horonniiti kaabinewa shiqqeenna la'u gaamo ane cimmirei la'u gaamo la'ino gara shiqishsheenna kaabine shiqqino ripoorte macciishshite wo'ma horoyi Missiri xolehura xaa yannara aa hoongiro yitate shiqqinoti. Ontikki deerri Kunche Otoona yinanniho. Kunche Otoonihu Baabarete olliiraati xa'mi'rinohu. Baatto 3.2 hektaare ikkitannoti umisi baattooti leellishi'rinohu. 3.2 hektaareeti ikkitaahu. Ispeeshaalete buni fajjo adhe xaana loosayi nooho. Doogono, waa injono, umisihu umisihuno. Budu noosi, ollaahono ikkado bunu injo noositaati kayissehu. Tenne layinki gaamooti hadhe la'ehu. Layinki gaamo hadhe umisi baatto ikkitinota, bunu injo noota, doogo noota, wayi noota buuxxe wo'ma huroyi kunche otoonihu afi'riha ikkiro fajjo uniha ikkiro danchaho yitate sumuu yitinohu. Leelki deerri Tesfaye Kaasu xaano Baabarete olliiraati xa'mo shiqishi'rinohu. 2.4 hektaare baatto umisite shiqishi'rinohu. Bunu dhuki ikkadoho. Baattote ofolla injiitinote. Ikkado wayi injo no. Wole industire noositi xeertinyi 9 kiilo meetire xeertinyiraati noohu yiteeti shiqishinohu. Isino wole industire wayinni baqete xeertinyi noosiha ikkasi deerri umisi baatto qooxeessa wayi injo qooxeessa bunu injo potenshaale nooha ikkasi deerri isine afi'riha ikkiro danchaho yitate. Noo potenshaalenna noo injo kaima assate afi'riha ikkiro dancha yitate kayissinohu. Lamalki deerri kifile kia isino Baabarete 2.4 hektaare baatto noosita doogote injo no. Kayinni wayi kayinni jawu booni giddo nooha ikkasinni fushshate dinja wayi injo dino. Wayi injo dino. Bunu xuki ajaawit. Kawii sa'ne Baabarete wona kayisummonte gede sasu mannira mitteenke fajjate ikka bunu potenshaale dino. Ikkitaakki daafira isi xa'mino qooxeessira bunu anje no. Wayino lowo booni giddooti noohu. Kunni kainohunni kifile ki'ura isi haammata hige haammata hige xa'mo shiqishi'ra keeshshino. Bexaami lowo yanna tagulaallae keeshshino. Lowo dokimente angasi no. Kayinni tenne la'ne fajjinummoha ikkiro isino kassara dandaa daafira fajjine danfeemmo. Isira isi qooxeessira bunu anje no, wayi injo no, mitiimma afidhino teetaa gari wo'ma huroyi xa tenne zuurera afi'ra hoogiro yitaate sheemaatteehu. Settikki deerri Mellese Mekura yinanniho. Mellese Mekura yinannihu Qadeelaho olliisi. Baattonna kaartu dixaadano. Kaartu wole reeti kulaahu, iskeche kayinsoyi iskeche wole reeti taahu, baatto isi kulaati wolewaati noohu. Mitte hatteeti. Doogote injo no, wayi injo no, ikkanu ikkadu bunu xuki no. Wole industirenni noosi xeertinyi 4 kiilo meetire akkaawe ikkanno. Hatte kaartu xaada hooga gobbaanni bunu injo no, wayi no, bunu potenshaale no, doogo no. Kunni kainohunni isino Qadeelu olliira bunu potenshaale nookki daafira afi'riha ikkiro faayyaho yitate sumuu yitino. Honsikki deerri laalcho PLC yinannihu Qiinqama olliiraati xa'mi'rinohu. Kunni alba kuni PLC yinannihu oososinna galtesino oososino mittee gamba asse PLC yeeti masarateeti laalcho PLC yeeti maabara kalaqehu. Maabara kalaqehu korkaati kunni albaanni bunu fajjo umisinni adhirino daafira xaano umisinni umi'yanni xa'mummoha ikkiro difajjinannie xa gini kay maabaru su'mi xa'meemmo yeeti waanna konsept maabaru widira abbehu. Silezi kunni mitte tenne kuni laalcho PLC yinannihu umisi forjide ikkasiiti. Ninke anu mare laoommo dargu geeshshaati isi ano mare laoommohu. Dargu kulaawu isi leellishira dargi aye taamireno buna bunu sayite uurrinse anfanniwaati. Hojja isi isi ku'laa baatto ilaalu lemoo sajjoo mitire ale gareeho ilaalu aanaati mare ku'laahu marateno dinjaawaati. Way baatto noohu lemoo sajjoo mitire ale higge iima higge tadheehu way hatteenni ka'ne xaano 15 mitire eela hige taraahu. Way jawu booni giddooti noohu baattono dinjitaate wayino 15 lemoo mitire aleeti. Baqete way waati noohu. Way qarri dino way gini kay boonu giddooti noohu. Hatte akkaawera isi xa'mi'rinohu Qiinqamooti, Qiinqamo olliira wole sayitubbano no. Wona umo kayisummohu mittu manchi umi quxirera kayisummo mancho lainohunni lawishsha Buxxarra gamba yinannihuno Qiinqamo olliiraati. Isi xa'miri olliira bunu injo noo daafira tenne akkaawera bunu injo ajjawo. Kunni albaanni adhi'rinoho. Xaano adhate injaa gedeeti konne laalcho yee maabara su'ma masaratinohu. Silezih bunu injo hoogasi calla ikkikki isino maabaru su'ma abbinohuno wole hasatto heedheennaati. Kunni albaano adheerinoho. Kunne kaino darguno dinjaaho. Waayino boonu giddo nooho. Isira fajja hoongiro yitate wo'ma horonniiti kaabiine la'e karteewu. Tonnikki deerri Yohaannisi Yoe. Yohaannisi Yoe yinayihu Qadeelu olliiraati noohu. Bunu daammi noosi umisira. Konni albaanni xa'mi'rino olliiranna xa'mi'rino bayicho heedhannota wole sayite sayite hidhe xaa yannara loosi'rayti noohu. Hakkoye isi xa'mi'ri darga wole sayite noota hidhe xaa yannara loosi'ranni ikkino daafira fajjo dihasiissanno. Xaphooma tonalamu manni giddo tonalamu shiqishidhinori giddoyi lamalu afi'reenna ontu xa'midhuri wona kulummo kayiseemmo tittirshunni kayiseemmo korkaatinni afi'ra didandiitanno yiteeti. Waannu korkaati bunu potenshaale, layinki korkaati wayi injo, sayikki korkaati mitte industire mitte industirewayiinni hee'ra xeertinya taassabi assineenna shoolki deerrinni mittu mittunku xa'mi'ri manchi loosate aqime noosi potenshaale noosi kunni alba adhe reyoonsi taammaanyete yitaata konne shoolenka korkaata kaima assate onte tonalamu giddoyi onte karte lamalu manni xa'mi'rino garinni fajjinisiha ikkiro faayyaho yitaate sheemaatteewu. Industirete deerrinni geeshsha kayisummoha ikkiro ontu arso modeele arso adderooti fajjo xa'midhino. Ninkeno ispeeshaalete buna qixxeessate fajjo uynonke yitaataati xa'midhinohu. Xa'midhinori giddoyi shoolu lamunni ani mi'ya laoommo, lame wolootu sase layinki gaamooti la'inohu. Hakkiicho gilleseboota amaddino buni ha'ne mitu mitu mare la'nanni woyte hare lae umisi gudate kabbaadete. Jajjabbu bunu hektaareeti noohu. Yohaannisi Qalimmo yinannihu qajeelaho leellishino buni mitte hektaare ikkanno. Gamu leellishino buni umisi umisiha ikkinokkita rodiisiha sae leellishino yitaate. Gamu umisenni shiqishinohu ikkadu bunu dhuki dinosi. Silezih iso lainohunni Yohaannisi Qalimmora difajjineemmo yitaate. Bunisino shiimaho, leellishino bunino isiha dikkino yitaate. Bunu horonta dinosi ikkikki bunisi mitte hektaare woroonniiti yitaate. Ontikki deerri marmara shere yinannihu ani umi'ya illete laoommo. 2.9 hektaare ikkadu bunaati noosihu. Ikkadu bunu laalchi noosiha ikkiha ikkiro ikkino daafira isino afi'riha ikkiro yitaahunni ontu xa'miro giddoyi Yohaannisi Qalimmo gobbaanni shoolu afidhuha ikkiro yitaa garinniiti sheemaattena dangoommohu. Mitte lagira mitte pointera lamu lamu xa'midhino huneetona lamunkura dammo kipho kalaqawo garinni lamunkura laga kawanna laga ka'aanni uyinoyi irko uyinoyi garaati noona kuni hakkiicho lowo qarra kalaqasiiti massagaano kayissaahu. Tenne Axxaqaalaye hasaawunna towaanyote buuxo assinummo gedensaanni tonnenta sayte irko uyinoonnita eela dirine buuxate wo'naalsha assinoommohu. Konni garinni ikkado ikkitanno tenne bikkaanchu garinni ikkado ikkitanno yine hendoommoti ninkeno ammannoommoti umihunni kalaa Gebeyyo Ga'laasa yinanni xa'mi'rino qansichaati. Xa'mo shiqqino ollaa Baare qawaleeti. Hala'linye 2.9 alee ikkitanno hektaareeti. Ikkado wayi Bebbekka yinanna Galaanu xaadannowa ikkasinni ikkadu wayi noota akaalete afa dandiinoommo. Woyyeessinanni doogono noote. Ikkadu bununna daga xa'midhanni fafillu mikinaatinni daga xa'midhanni noowa ikkasi massagaanono kayissa hakkiichono buuxa dandiinoommo. Ikkadimma fayinaanseetino ikkadimma noosi yitaa mashalaqqe afi'noommo. Fafillu qarrino bikkaanchu garinni qarru dino yitaata rayine ka'ne kuni Xa'mi'rinohu ikkado ikkanno bikkaanchu gari yitawota sumuu yinoommota rayaateeti. Layinkihu kalaa Alamaayyo Hasareeti. Xa'mo shiqqino ollii Dilla Suunqete. Bayichu hala'linyi 2.9 hektaare aleenniiti. Yawo hasi'nannihunni aleenniiti ikkawo yaate. Waa lainohunni Caange yinanni lagi nooha ikkirono Sadaasi aganira ajanno daafo Waa gamba assinanni rizervaayere loonsiro ogeeyye qarru dino yitino. Wona kayisummonte gede qoqqowuyino Woraduyino giwirinnu ogeeyye noo daafira rizervaayere wordo qarru dino yitaata kayissawo. Doogote qarri dino, doogote aanaati noohu bunu ikkadoho yitewo. Fafille 3 kiilomeetire aleenniiti yitaata buuxa dandiinoyi. Woxu ikkadimmano qarru dino yitaata kayissewo. Konni antsaarenni buuxono assinummo garinni kalaa Alemaayyo Asaare adhiro ikkado yitaatino. Sayikkihu kalaa Kebbede Kaawisooti. Tenne ayirrado amaalete mini seekke macciishshaera hasi'reemmohu kalaa Kebbede Kaawisotanna kawa Daanniso yinanni xa'miraanota seekkine buuxateeti wo'naala assinoommohu, wo'naalsha assinoommohu. Hakkuyi buunxe sumuu yine dangummo gedensaanni gedensaanni kalaqamino noo daafira hakkoye kayiseemmo daafira ninke uurrinshano kawaa qole kayiseemmo daafiraatina kuni kalaa Kebbede Kaawisohu xa'mo shiqqino olli Awaayye Qaraarote yinanni ollaati. Bayichu batinyino ikkadoholla. Fafillu bashsho albaanni uyinoyitera 3 kiilomeetire aleenni qarru dino xaate. Lamichi wayi yinannihu ikkadoho. Doogote qarrino dino. Bununo worada ogeeyye kultanno yaate. Woxu ikkadimmano noosiha bunu daddalaanchono ikkasino kayissawo. Qaagiishsha ikkate kayinseemmori tini xa'mo kalaa Daanniso Dabalihu ledo mittu wayi aana laga kawaanna laga ka'aanniiti xa'midhinohu. Togo yaa mitte pointera mitte discharge point lay no lamunku xa'midhinohu. Kuni lamunku xa'midhino xa'mo woraduno lamunkura irkooti uyinohu mitte pointe ikkite heedheennaati irko uyinohu. Kayinni tenne xa'mo kalaa Kebbede Kaawiso balaxeeti xa'miyo yitaata hakkiichooti kayinsohu. Tenne yannara hakka woyte wona dummo giwirinnu massagaanono no, massagaanono no, buuxxaari ogeeyyeno no, xeenu ogeeyyeno no, qoqqowuyti wona kayisummo gedeeno noona xeenu fayyimmate uurrinsha aleenni gottite noota kulte ka'e hatti dammo qarra tennera fayyimmate mereershira qarra dikalaqanno yitaata hakkiicho akaalete buuxinsena sumuu yineeti fulloommohu. Hakkuyi gedensaanni daannori albaanni xiinxallini woyte Kebbede yinannihuna wole wolewa leellishirino yitaatino. Gin tenne baala tini kompileene gedensaala dagginotena ninke hakka woyte buunxummo woyte kuri mittuno kaeorino dino. Xeena xaawiya la'annohunni xeena xaawu mereersha la'annohunni qarru dino yitaata aleenni sayite isi xa'mirehunnira aleenni kaffi yee 150 kilo meetire alee ikkitawo geeshshira aleenni nootanna rahono qarra kalaqannokkita ise buuxissino. Ninke lao garinni hakkawote marre akaalete buunxummo garinni kalaa Kebbede Kawisohu adhiro yitaatino. Koi Daanniso ledo yinanni baalabtichi ledo raassinoommo Daannisooti yinanniha gedensaanni shiqisheemmo. Lamege adhe kae lamege adhe hirinota konne hirino qawale cimmire isino kaadaakkita xawisannohuna konni mikiniyatinni kalaa Kebbede adhiro ninke danchaho yitaata amandoommohu. Wolu kalaa Waagiso Waaqayyo yinannihu addi garinniiti shiqqinohu. Kowiichono amadama hasiissaahu Gaze Boonaho albaannino fajjinoe fajjoranno ikko xa irko raera lowo qarri nootaati anfoyihuna kuni kalaa Waagiso Waaqayyo yinannihu amaraarete ledo massagaanote ledo assini hasaawira isi baatto majammara umisi baattora xa'mire hee'reenna wolu mannira wole dagate baatto aana uyinoyita fiixunninna wolu moorunni uyinoyitanna isi baddalamewota kayisse isira ammaraace ikkitawore hansiro yitawota woradu massagaano lowore kayissawo. Hakkii saeno daga dagate ledono ikko axxiqaalay woradu giddo danchu gashshooti qarrano kalaqeyo hajo ikkasi raayite ka'e isira ti'i sayite majammara ganabba'noonni sayite qaxxaltawo ikkiro konnira uyinosi yitawota ammaraace hanso yitawota raayinohu. Konni garinni wole ammaraace shiqqeenna ollaa Baddeessu Ciicote olliira Shiqqino waa Golaana yinanni wayi ikkado waati. Bayichu hala'linyi 2.9 hektaare sa'aahu. Fafilleno 4.9 kilomeetire aleenniiti ikkaahuna. Konni manchira konni xa'mirehunira a xaphoomunni hakko kalaqamaho sayitete daddalinna fajjo ledo amadisiisame kalaqamaha danchu gashshooti qarrano dagate ammanooshsheno kalaqate danchaho yine hendoommo daafiraati shiqinohu. Wole Baabba Almaaz Aberra yinannite xa'mo shiqqino ollaa Bashiro Guuteeti. Bayichu hala'linyi 2.9 hektaareeti aleenniiti. Bayichu gottimma hakkiicho agarranni bikkaanchi garinni ikkadoho yineeti adhinoommohu. Wayi ereerte lagi ikkadoho marreno la'noommo. Doogote qarrino dino. Bunu jawa jiro no. Mannuno xa'minanni no akkawaaweeti qawaleeti yitaataati kayinsoyihu. Fafilleno wona yinummonte gede bikkaanchu garinni qarru dino. 3 kilomeetire aleeti wole albi sayitenni yitaati no. Tenne buunxummo yannara ninke assinoommo qorqorshinni daddalaancho ikka hoogasi buuxa dandiinoommo. Almaazi Aberra yinanniti kayinni galtesi galtese daddalaancho alba ragidhino jirono noota albano galtese daddalaancho ikkinotanna ooso xa daddalaancho ikkitino daafira kawiicho Hawaasano lowo jiro noota kayisse woradu ameraare sumuu yitanno. Isira uyiniro danchaho yitanno. Ninkeno qawalete wole konteksteno nookki daafira bunu raino noo daafira uyiniro danchaho yitawo garinniiti shiqinshoommohu. Wole Kalaa Shallammo Kachaara yinanniha la'annohu ollaa Baare Baarete ollaati. Bayichu 2.9 hektaare aleenniiti. Wayi Woraaso waa yinannihu ikkadoho. Doogo gatamarranni doogooti noohu. Shiimuri fushshaari hoogeenna ninke lekkate ha'neeti la'noommohuna. Kayi gatamara dandiiniro doogo no yine adha dandiinanni. Bunu jirono ikkadote yinanni. Fafilleno 3 kilomeetire aleenni ikkawo yine worrihano ikkiro kayinni kuni tenne kalaa Shallammo Kachaara yinannihu 4 sayite adhe albaanni hirinotaati. Gedensaanni konne buunxe fulle lame mitte saaminti gedensaanni buunxoommohu. Insano Booni Gaangaawira woradi giddo Qiiqqete yinanniwa, Ereettete yinanniwa, Woraanchahonna Gaangete yinanniwa adhe kae konni albaanni hirasi kultawo. Konni daafira kuni xaphoomunni fiqaada dadda'la xa'mamaanchooti yine xa'maanchooti yine adha dandiinayina konni gari isi adha hoogiro danchaho yitaata abbinoommo. Wolu Taariku Dangura yinannihu xa'mino ollaa Dilla Suunqete yinanniho. Hala'linye aanano qarru dino, 2.9 hala'linye aleenniiti. Gottimmateno qarru dino. Waa gata gataanchote lagi ikkadoho. Bunu ikkado no no fafilleno 3 kilomeetire ikka yinanni. Lowo geeshsha lowo geeshsha konne lainohunni mitte ikkado assa hooltawo yine hendeemmoti lowo geeshsha doogote qarriiti noohu, gateeti noohu. Fayinaansete xuka laannohunni bunu loosira loosi're buna loosi're galinoha ikkasinni wolu manchi isi su'minni xa'mi'rinota marraju kulaahuna konni manchi industire adhiro andinya doogote qarri no bexaam meseretaawete. Layinkihunni isi arso addere ikkasi oosono nooe wolewano yaannona kayinni arso adderete wolu ikkeho kalaa Bellexe yinanni manchi alba adhino xa'miyo yitaati woradu kayisaahu konni daafira isi ikkado dikkawo yitaataati rainoommohu. Sayikkihu kalaa Daanniso Debbewe yinannihu xa'mo shiqqinohu Awaayyo Qaraaro yinanni ollaati. Bayichu hala'linye 2.9 kilomeetire aleenniiti. Wayi lammichi lagi nooho, doogote qarri dino. Bunu noo worada ikkasi yaanno. Kayinni wona kayinsummonte gede kuni tini xa'mo kalaa Kebbede yinanni manchi ledo mittu lagiraati rayitehu. Bayixe konne kayinseemmo woyte lamunku magaazine mi'nite huxxano huxxidhe kawa ka'aanni yaate aleenna woroonni ti noohuna kuni manchi kawiicho uyineenna faasho adhine ha'nummo garinni lame Oddi Gambotenna Jangallote olliira Arooreessu woradira sayitta hire dayinotaati xawissaahu. Konni kaiminni isita konni garinni aamama hoogguro danchaho yitaati tiimete raatinohu. Wolu kalaa Abinnet Admaasuti xa'mirino olli Woraanchaho bayichu gottimma tonaa lamete bayichu gottimma noo qarru dino ikkadimmate ansaare way qoce way yineenna nooha ikkirono Sadaasi aganira rizerveere rizervaare horoonsira dandiinanni doogono no, woxu xukkino nooho, wolu daammino wiino fafannohu. Kayinnilla tenne widoonni nooti marichooti? Isira woradaho sase sayiteeti noosihu. Layinkita amaraarete massagaanote ledono assine sumuu yinoommo raera Hattee qawalera wole sayite hasiissannokkitanna bunu rai nookkitaati raitaahu. Qawale Woraancha, Woraanchu qawaleeti yitaahu. Hakkiinnino sae marrummo woyte yizootu raino dino. Arso addere isi hedinoti hakko mannu leellishara worroonni manni leellishaahu shoolu mini maateeti no. Bunu no hakku manni ledo wulete gininyunetino dinosi. Mitto barra calla daye lae hariyo yitaeti raayitaahu. Kayinni ninke viidiyoteno rayinnino qarrantse ha'noommona arso addere umosi affanaaqalaaho yitaati huluullono noonke. Wolu dammo bunu rayino wona kayisummonte gede hattee qawalera wole sayitta lowoti nootaati kayissaahu. Bunu anjeno noota hakko massagaano kayissaahu. Konni garinni isi ikkadimmate qarri hee'raa daafira ninke fajja hoongiro danchaho yitaataati amandoommohu. Wolu kalaa Tumaato Tunsiisa yinannihu xa'mirino ollii Dilla Suunqete. Uullate hala'linyi qarru dino 2.9 sainohu. Waa Caange yinanni lagi nooha ikkanna Sadaasu aganira ajannohanna rizervaare qansiro ikkannooti yitaahu. Konni manchi konni xa'mirino qansichi lainohunni uullate aleenni ikkanno yinolla gama baatto gama baattono isita ikkitinokkitaati hakko gonnete assinoommo qorqorshira rayanno. Layinkitano demmo rizervaayere kuunse xaqqa'mina ikkasinni daamu wolu manni ledo loosa daddalaancho ikkasinni aqimeno deedhaosi riserveere qasire konne loosate aqime deedhaosi yitaataati kayisseehu. Konni garinni ninkeno sumuu yinoommo kuni manchi adha hoogiro danchaho yitaataati rainoommo. Qaddo loosidhe galtino manni bunu daddali fajjo lainohunni konni albaanni noo tirendeno amaraarete ledo kayinseenna lowo hasaawaati assinohu. Tonaamitto manniraati albaanni uyinohu. Tonaamittu giddo ontu manchi bununo nookkire nagaadeteeti uyinohu. Hakkuri dammo sai raa qasidhe wole gibbo giddora e'aatanna tini lowo qarra woradaho kalaqqinotaati kayissaahuna. Kayinni xa xa'midhino gari ninke buunxi yannara onti mannira xa'midhino tonne no sette mannaati. Ontu mannira uyinironna sase mannira wodhiniro yitaataati shiqinshoommohu. Wodhiniro yitaatenni no uyiniro yitaatenni kalaa Dona Dimbaro yinannihura, kalaa Goosi Abbebe yinannihura, kalaa Zemecha Garmaamo, kalaa Yettara Ture, kalaa Haxiso Hanqallo yinannirira fajjiniro yitaatino. Saseho kayinni kalaa Beqqele Bootala yinannihu daddalaanchohu bununo dinosi yinayitaati buunxoyihu. Baabba Faantaye Gobbaaro yinayiti beettise Aschaalooti yinayihu wolu daammi nooho. Ledi kunino kompitente di ikkawo yitaati rayi noonke. Baabba sayikkiti Baabba Shittaye Mekonnini galtese wolu daammi nooha daddalaancho ikkase yitaati noona konninni fajjo ho'liniro. Danchaho yitaati kuri sasunkura raino ku'urira onteho uyiniro yitaatino xaphoomunni ninke la'noommo konneeti galaxxeemmo. Kaabinete miilla roore xawissanno garinni, bunu daammi fajjo aate worroonni bikkaancho, way, bunu dhuki, daammu mereero noo xeertinye, woxu wolqa wonshite xa'mo shiqishidhinori noo bikkinni qoqqowunni kayse eeli geeshsha meessi horonsara yite bikkaancho wonshitinokkirira fajjo uynanni gede sayissino bissa noota xawissinno.